Hijeh chun kei kahung ahi, tunia hi, ngou ngou ding kahi tan le kilom e. Ngou vak thu chu bol ta kati. Akicheng ding hon ama la sa ding ti. Ul lamai ta, Thangkhanlal. Pathen in lungset in, nungah hoitah khat ana sempi. Tuna na kichen na hon ding hi, akipatna hi a, nupa hi, pumkhat ahi kiti e. Hia chu, loinu hi, katahsa kaho ahi tia nalah a, aja genthei ding tah um hen nang hijongle, nathopi a, nakithopi a, thina nakhan hung kahsea chu, nachenpi ding na. Henge chenpi nang. Hoinu, namin tah Nengveihoi nati ahi. Naneo a pat nahung kijet hoi pet na chu, pasal hoitah khat nakimu kha in, mi vangpha nahi. Hijeh chun tuna nahung dinkhom ahi. Nupa kiti hi Bible in asei in, mihem in akisei, pumkhat nahi hon ding ahitai. Hia chu, naloipa hi hahsatna itobang in tu hen lang, nopna dan ahijongle kathoh khompi ding, thina nikho hung kahsea, kakikhen lou ding ahi ti nanom ham? Kipa um le, henge chuti tampi seipou tin, nakhut in, najet lam in kituh to hen in lang. Mipin jong lungthim a taona hin manpeh utin, amani pumkhat ahitai ti phondohna dingin Pathen minin keiman taona hin mang kate. Kabonchauva eisem u Pathen, nangman masa chu khat bou nasem ahin, mihem chu nangma sem ahi chun, aloi agol umlouva, kivoppi ding umlouva, nalungset jeh in numei nasempeh ding. Hiche teni hi nupa hung panga, vannoi leiset lou sohkei dinga mihem hi nasem ahi ti kahedoh tauvin kakipah un kathangvah u ahi. Tuna koma khut a kituhtu kasopi teni hi nangman tikhat pumkhat dinga nasem ahi lam jong kihe hon pontin, tua hung kihetdoh hon a, kideitu cheh a kilungsetna, nanga nupa dinga hung dingkhom hon ahi. Adinkhom na hon bangin Pathen nangman thina nakhan kahsea hon in, ahahsatna hon, anopna hon, itobang phat pha, phat se in tu hon jongle, lungkhat tah a pan hon a, vang nabohna a cha le nao anei hon a, chi le nam ana chan hon a, chule agui a hung pan hon a, ahin tolsot peh hon na dingin, nangman tunin amani hi khut kakituhto uvin, ken nangma minin amani khut katuh in, hiche kituhto non hi tanlou hela, thina nakhan tokah uva, ahinpi lhumkei hon dingin, lungsetna le khotona, vangna, abonchakei in hin boh in tia chang jouse chu, Pakai, nangma mina kagom a kasei ahin, navangbohna jouse in chunglhana chunga kakipah e. Amen. Amani hi kakichen hon ding, ti seikhoh ta hon ding, ni hom tauvin. Hijeh chun khut ding mi ma kibu nom hon le, ni kibu hon intin. Ipi ipi ham bol ding ho chu ni hin diu e. Nang ho lo pi tu. Hiche khut jem hi. Hiche khut jem hi. Kaji nahitai ti hetna a. Kaji nahitai ti hetna. Kabupi nahi. Kabupi nahi. Hiche khut jem hi. Hiche khut jem hi. Kaji nahitai ti hetna. Kaji nahitai ti hetna. Kabupi nahi. Kabupi nahi. Nani hon a nangei hon dingin hiche khut jem Seh seh na khan khom hon le pon na kiha sil hon khut jem a na phondoh hon vang ahi. Thina na khan hon tilou a, nupa pumkhat na hon tai ti chu Pathen mina ka phondoh hi, ka kipah e. Witness, witness to you. Eiho gam a hin chi ngai behseh lou hi, adih tah a chu. Khamtou gam iti ho a hi, itobang anei lou le, i ka ji hitia mi khat hung kimol a thei khat um ahi. I mi um thei tho ahi, themkhat hen ma ahi. Eiho lah a chun chu ka lah pi thei chom kit hi in. Hijongle amani chi kikoi hon a. Phatecha, na kinah hon ko mam jong ka ve ji hon ka ti. Chule, na bang khat hon na cha le nang na ni hon jong le. Na chate hon ti hi ka nu ka pa kichenna hi ti mi a chi dinga Pathen mina ka pe na hon ni. I bol chai u te lo.